Бүлүү улууһун Үөкүндү нэһилиэгин кадетскай кылаастаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ саамай уһун Георгиевскай лента диэн флешмоб ыыттылар. Георгиевскай лента устата 400 миэтэрэттэн тахса буолбут. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Байыаннай-патриотическай иитии саамай үтүө үгэстэрин өрө тутан, Өкүндү нэһилиэгэр 2008 сыллаахтан тэриллибит кадетскай интернат-оскуола күн бүгүҥҥэ дылы бэрт ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы олорор. Ол курдук Ийэ дойду иһин араас кэмҥэ толук уурбут ытык-мааны дьоммутун өрө тутан, Аҕа дойду көмүскэлигэр турунуохпут диэн мэктиэ андаҕарбыт буолбут уһун-киэҥ Георгиевскай лентаны кадеттар тэниттилэр. Муус устары 22 күнүгэр буолуохтаах бүтүн дойду үрдүгэр Георгиевская ленточка диэн акция саҕаланар. Ол акцияны өйөөммүт проект суруйдубут. Саха тылын учуутала Ульяна Григорьевна уонна оскуолабыт военруга Александр Анатольевич уонна мин буоламмыт бу аныгылыы типтаах флешмоб диэн ааттааммыт оҕорбутугар уонна Өкүндү нэһилиэгин олохтоохторугар акция тэрийдибит. Георгиевскай лента 1769 сыллаахтан эрэбили, хорсун быһыыны, эр санааны уонна толкуйу биһирэбиллиир сыаллаах үөскээбитэ. Лента хара өҥө, буорах, буруо, онтон кытархай, араҕас өҥө, уот өҥө диэн геральдиканы үөрэтэр дьон быһаараллар. Екатерина II 1769 сыллаахха били храбрай, хорсун, үчүгэй быһыылаах дьоннорго биэртэлиир. Кадеттары кытта тэҥҥэ бу тэрээһиҥҥэ Өкүндү нэһилиэгин араас тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ өйөбүл буолан уһун лиэнтэни тэнитиигэ кыттыыны ыллылар. Онтон кадет оҕолор биир бастакыннан Улуу Кыайыы 71 сылын көрсө Георгиевскай лента дойду үрдүнэн диэн акцияҕа кыттан киэн тутталлар. Ити курдук флешмоб түмүгүнэн кадеттар тэниппит Георгиевскай лиэнтэлэрэ устата 400-тэн тахха миэтэрэ буолла уонна тэрийээччилэр этэллэринэн лиэнтэ сыллата өссө тэнийэн иһиэ. Анна Васильева, Николай Солдатов, Леонид Мэҥкээрэп, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.